ТӀаса лъугьиги букӀине ккола. Букьараб русулъ букьараб жо ккезе бегьула, даба-рагӀи ккезе бегьула, къец ккезе бегьула, хасго гӀолохъабаз гьоркьоб. Бихьинал гӀадин рагъизеги рагъана, бихьинал гӀадин гъобго къуялъун цо лъикӀаб кӀудияб чайникги чай гьекъезеги ракӀарана, гурищха? Гьел руго бихьинал. Амма умумулъего передаватги абула, хӀулкъандалъул дов цоцахъе кьулев чи бихьинал рукӀули, букьараб жо ккезе бегьула кӀиго бихьинчиясда гьоркьоб, цо цӀакъго-цӀакъ жиндир достоинство къартӀ, цо инжит гьабулеб, цогидаб цинги ха жиндир тухум-кьибилалда ругел чӀужугӀаданалда хурхар, гьабда хурхар, гьеб иш батӀияб жо. АтӀа гурого цогидаб дунявияб жо кӀарадул кваркьалъунцинги Аллагьас жиб рикӀкӀичӀеб, гьеб сабаблъун кӀиго диналъул вацас цоцадехун хӀасадаби кин букӀулеб, къиямасеб къоялъ гьел чагӀаз цоцае шафагӀат кин гьабулеб, алжаналъуре арамаха алжаналъулги щиб букӀине, гурищха? Гьеб жо лъазе ккеларищ? Цинги цо дагьаб бетӀер хӀалтӀизабизе къварагӀун буго гьанже бугебха, цинги молодёжалъ бетӀер хӀалтӀунгутӀи буго кинабго жоялъул аслу проблема. Цинги гьелъ тавфикъ кьеги нилъер молодёжалъе бетӀер хӀалтӀизабизе, пикру гьабизе.